Nathum kaikhana hithāda phaningda leira, khiwuivang Christmas kuphailaga Christmas wui khararchan aja rāpālui jikhala? Khisāda pheisin sālaga matui jikhala da nathum kaikhana phaningda leira. Munlaina pākha aja pāda khalei khararchan hi Christmas wui thili rākashok khararchanna. Ithumna kachungkachāngnava hi Christmas li kapāna, kha Christmas kuphailaga rākashok khararchanna. Chiwuivang eina hi aja hi kapā pākashokna, ina maram chili asamlak teo hāngtāmiluira. Mahai kathembingna Jishu Khristali rāsamkaphang hi, Jishu Khrista hi zingkum akha khani kaisāra. Pharāthang chi rāsamkaphang maningmana. Pharāthang chi rāsamkaphang chiya, yaokahomabing china kharāna, Bethlehem wui ngalemli khaleibing china. Kha Jishu Khristali pharāhailaga zingkum akha khani kailaga rāsamkaphangbing chiya, mahai kathembing china kharāna. Hilila zanghaida lei, shimli rāsamphang jilei. Seishimli rāsamkaphang maningmana athum chi. Shimli rāsamkaphangna. Khiwuivang eina ithumna thāda mahai kathembing eina yaokahomabing hi Jishu Khristali ngarumda rāsamphanga da ithum kathāda phaninghaokhala jiakha, ithumwui Christmas card kasāli, Christmas amo kasāli yangakha, Jishuwui khongsai ngalem chili arui mahai kathembing eina yaokahomabing hi ngasoda pampam jida. Christmas card kasā, Christmas wui amo kasāli. Ithumna chi yanglaga, mahai kathembing eina yaokahomabing hi Jishu Khristali ngarupta ngasoda rāsamphanga da phaningngaina. Hiwui picture hithāda shokkahai hi, ina kathei mangwuikha, Saint Francis of Assisi wui eina kashokna. Ana Christmas wui decoration kasā atam tharan chili, yaokahomabing eina mahai kathembing chi ngarumlaga sāsanghaina. Chieina chiwui decoration chili pheisin sālaga naoda kharābing, arui Christmas card kasembing chinala ngarumda semhaokida ithumwui ningliya, yaokahomabing eina mahai kathembing ngaruplaga rāi kajina chi. Kha kachangkhat eina yangakha mahai kathemabing hi Jishu Khrista zingkum akha khani kahai thili kharāna. Athum kharā zimiksho hili shapshi chiwui eina Epiphany hoi. Hi January 6, Christmas wui thili zimiksho 15wui thili celebrate kasā khikhalana. Epiphany kaho khikhala hi 6 January li katāna, ajakumva Wednesday li tāki kajina. Church kaikhabing vanga Christmas hi mamayonmana. Church kaikhabing vanga arui Epiphany 6 January li mayon kaji hina hakmei jina. Achonthang Christmas marārang chaoranglakha, ishiwui khongnai akha, Vareshi akha shongfali samphanglaga ina ali, cho Christmas mahaimiranu, Christmas celebrate kasā ringphāmeiranu da kahāngna. Chieina ana, ishi masāmana, Christmas celebrate masāmana jao. Chieina ili khamatakhak hao, Vareshina chi thei china hi. Chieina kathāhaoda kajina. Chieina anava, iya Indian Pentecostal Church wui member akhana. Chieina ishi IPC, Indian Pentecostal Church liya Christmas hi celebrate masāmana da hānga. Hithāda sāda church kachungchangwui vanga Christmas celebrate masāla arui Epiphany, January 6 li rāshok kaji hi, mahai kathembingna Jishu Khristali rāsamkaphang zimiksho pa chi sakmeida kasā group leida khaleina. Matthew wui khararchanliya Jishu Khristali rākachithei hi Gentiles li rāchitheiya kaji hi mahai kathembing eina chānsam sāda kasāna. Mahai kathembing hi Gentiles bing, ithumbingna kahāngna. Luke wui khararchanli, liva Messiah hi Jihudibingli kachitheina, yaokahomabing chi Jihudibing da. Chieina okathui katongali michang makhailākla theihaira kaji hi ajawui khararchan, Varivarā hi azak rāchitheira kaji hi ajawui khararchan Matthew li kazang hi eina ithumna katheina. Mahai kathembing kathum rāi da ithumna pao khararchanli thāsamei. Bible li pāyangakha, mahai kathembing hi kathumna kajila mazangmana. Chieina ina ojā sāda leilaga iwui katamnaobing chili Christmas marāranglakha, mahai kathem kayākha rākhala jiakha athumna kathum rāi da hānghaora da chang. Kha Bible li makazangna chi. Chieina ina mamashungmana. Kathum rāi kaji ithum Vareshiwui khararchan eina rākahaina. Kha Bible li kathum rāi kaji mazangmana. Kathumrai kaji thāda ithumna khiwui vang eina phaningkhuihaola jiakha lemmet kathum phungrāhaomo. Thākha mi kathumna phungrāda leira da kaphaningne. Kha church khangateiwui theikhuiliya, aruiwui Syrian church khisā, Egypt church khisā, Russian church khisāwui theikakhuiliya, mahai kathembing hi 12 rai kajina da. Ithumpana kathumrai kajina da yang. Kala 13 kharā hila amingla khipākhala Bible li mazangmane. Ithumna khararchan athishurda amingla mihaire, akhali Melchior, akhali Caspar, akhali Balthazar da sangmihaida lei. Hi Bible li mazangmane, kha khararchan eina kharāne. Melchior hi Iraq, aruihon Iraq wui eina kharāne jihaire. Caspar hi aruihon Iran wui eina kharāne jihaire. Balthazar hi Arab naone jihaire. Hi Bible li makazangne, kha ishi Vareshiwui khararchan eina katāne. Ashi kathum hili Magi kahone. Ithumwui magician, substitute eina magician kaji hila Magi chieina kharāne. Kaikhabingna matheimada Maggi, Maggi da hoi, kha spelling pao Magi kajine ji. Kaina hāngda Magi kathum hi Seth, Adamwui naomayara Sethwui naotunne da hāngda lei. Athum hi sirā kachāng hili yanglaga okthuida leida khamine. Sirā kachāngli yangda leida jiakha astrology li kahāng ko, astronomy li kahāng maningla chang, astronomy ya science ne, chiya university, college li tamda khaleine. Astrology hipa hiya science maningmane. Atam chitharan chilila astrology katambibing hili mibingna saklāk eina makhuimane, yangtāda leikasāne. Jishu kapharā athumna yanglaga horchamri kahai sirā kathei ji. Sirā hi athum sirāli yangda khaleibing astronomy bing hina, katambingna hāngda 7 BCE atamli horlāk kahai akha sirā akha rāshok ji, kathāda rāshokla jiakha Jupiter, planet Jupiter eina Saturn hi thāda rāngarum chieina horlāk eina rāshoke da hānge. Jupiter hi sirā marakli awungawui sirāne Jupiter hi chang. Saturn hi Israelnaobingli yangmida khalei sirāne. 7 BC kum chili ani hi rāngarok chān tharan chi horchamri eina rāshoke. Chili katheilapai da kaikhanala hāngda lei. Kha hila kaji mahāngrarthura kaji paowa 7 BC wui thili 6 lila, 5th lila, 4th lila, hithāda sirā khani rāngarumlaga horchamri eina kashok hi kachungkha shokhaine. Herod paowa 4 BCE li thikahaine, BC li thikahaine. Chithākha karan khala chi chang chi ithum hi matheirarthura kha horchamri kahai chi theilaga aruiwui mahai kathembing hina Jishu Khristali rāphāya da hānge. Rāphā kaji atam tharan chili Herod awunga chili rāngathinge. Awunga, Jihudiwui awungabing pharāhaira kaji kali leikhala da rāngathing da. Herod chi shālaga ali khananglāk kaowa hāng. Herod hi ithumna katheili awunga sāhaoda mi phāra da phaning jina yang. Kha Herod hi kachangkhatta mi kashi mina hi, mi khamathā mi maningmane. Awui wungpamkhong chi ana mahertāmara, mi khipākhala makhuingasakmara da ana sāhaokida, awui wungpamkhong khuira kajibing hi ana ngalang ngalangda thāda athumwui manglā khuithuimi kahaine. Hithāda sāda awui apreiva tharā lei. Apreiva akhala ana sāthat kahaine. Akha china awui wungpamkhong khuihaolapai jihaoda yang. Chimang maningla amaklila ana sāthat kahaine. Awui wungpamkhong pai khuihaolapai da. Ashanilila Herodna sākathatne. Herodwui nao tharāda mati ngachaili kathumlala Herodna sāthat kahaine. Awui wungpamkhong hi khipākhana makhuipai phalungra, amangna pamra kaji sāhaokida awui shimkhur mibing eina tangda ana manglā hi khuikhuithuimi kahaine. Chieina Herodna Jihudiwui awunga akha rāpharāhaira kaji shākhaleolaga a hi khanang haowa, chot haowa da ithumna Bible li pākhui. Magi kathum, ithumna kathum jida leida khalei hi Vareshi maningmane. Athum hi mavareshibingne. Kha athumwui ot kasā chi eina, ot kasā chi mathālāk eina sā chi eina pharākahai awunga chili athumli thanrāmi kajine. Athumna kamida khalei chi gold, sinā, sinā kaji hiya awungawui marili kahāngane. Frankincense hiya anganam nganang paphā perfume na. Ithum Baptist Church na masāmana, kha church khangateibingva Varivarali khorumda khalei hi frankincense kasā hi chuingasaklaga, meikhut shokngasaklaga khorum jina. Chieina frankincense kajiwui kakhalatpava ali khorumra kajiwui kakhalatna awunga chili. Kakathumali myrrh da ari. Myrrh ari hiya mi thihailaga angun chili teikhami chi, chili kahāngna. Jishu Khrista naoda thira, kala awui kathili angun chili teimira kajiwui khikhala kasāna. Athumna rālaga athumwui lemmet chi Jishu Khristali chikatlaga khorummi ji. Chili Greek tui zangda khalei hi khorumshanna kajina. Ngalingli khorum kaji maningla kha ngaleili khorumshanna da kahāngna thāda ji. Mavareshibing, athumwui ot kasā hiya astrology, khikhalali kazingramli yanglaga, sirā kachāng hi yanglaga, okathuili khi shokra dala, khi shokdala yanglaga, Varivarana athumli, athumna sāda khalei ot chi eina Jishu Khristali thānrāmi. Nalila chithāpai. Nana ot sāda khalei ot chi eina, na ngazanlāksai jilala, nawui shitkasang pailāksai jilala, mathukki jisālala, Varivarana nana sāda khalei otpam chi eina Varivarali thānrāmipai kajina yang. Ashi kathum chi Vareshila maningmana. Ashiwui subject astrology mina kahaolāk kahaila maningmana. Kha athumna chi sāda khalei ot chi mathālāk eina sāhaoda, Varivarana chi shichinlaga, athumna sāda khalei ot shichinlaga, Jishu Khristali thānrāmi kajina. Ava akhana shimli pamlaga awui ot kasā chi kashunglāk eina sāda leiakha, chiwui otsak chi eina Varivarali samphangpai, samngarokpai. Ava akhana shimli pamlaga ot kasā chi Jishu Khristana chikatkhami chi ithumli phaningungngasakpai sila. Ana sāda khalei, chikatda khalei chi phaningunglaga, Varivarali Jishu Khristana chikatmi kahai chi phaningunglaga awui manglārin chi thuksangpai. Nathum hotel li ot sāda khalei, showroom li ot sāda khalei, nathumwui otsakpava service nda, sheba kasā chinda. Nathumna sheba kasā chi eina Jishu Khristana okathui ithumli sheba sāmi kahai chi phaningungngasakpai. Sheba kasā chi manga eina Varivarali rāngarokpai. Mahei kathembing china athumwui ot kasā chi eina Varivarali rākhangarok thāda. Nathum office li ot kasāla kachungkha leidalei. Nathumna office li ot kasā atam tharan hili leishida sāda leiakha, lei, thāda office li jiakha beauty parlour li zangkahai kachang. Leishida sāda leiakha, Jishu Khristawui leikashi chi rāshokta, nawui vangla, nawui customer wui vangla kaphā sokhami atam sāpai. Kaikhabing nathum hospital li ot kasā leidalei, nurse la, doctor la, or maningakha health wui sector li, department ot sākahai kachungkha leidalei. Nathumwui ot kasā chi mathālāk eina sāda leiakha, kachihān, Khristana khuirākahai kachihān chi mi kachungkhana theipai. Ithumna sāda khalei ot chi ngaraksak eina sāda leiakha, Varivarana ithumwui sāda khalei ot chi shichinlaga ithumli Varivarali samphangngasakpai kajina. Ithumna ot sāda khalei chi ithumna mathālāk eina masāakha, Varivarawui akhonla mashāluimara. Tamda khaleibingna mathālāk eina tamda leiakha, ot kasābingna kashung eina sāda leiakha, ngazanlāksai jilala Varivarana chi khuilaga matakhak kahai, ngakeikhang kahai ot sāngasakpai. Athum chi Varivarali samphanglaga, athumna kharā shongfa chi eina maungluila, ngateikahāng kahai shongfa eina ungluihaowa da. Varivarali samkaphang hi theiwo. Varivarali samphanghaiakha ithumna zatlui kasā shongfa chili ithum mazatluimana. Varivarali samphangkahai thiliya ithumna mazat kasā shongfa chili ithum zatphok haowa. Moses, Varivarali samphangkahai thiliya, burning bush chili samphangkahai thiliya, ngateihaowa. Varivarali masamphangranglaga a hi yaokahoma mi sāsai. Kha Varivarali samphangkahai thiliya, yur kathān mi ngasāthuihaowa. Peter eina Andrew, Varivarali masamphangranglakha khai kaphā mi sāsai. Kha Varivarali Jishu Khristali samphangkahai thiliya mi kaphā sāthuihaowa. Matthew Varivarāli masamphangranglava kashinā khaloka mi sāsai. Kha Varivarāli samphangkahai thiliya kashura sāthuihaowa. Mahei kathembing china Jishu Khristali nao chili samphangkahai thiliya athumwui shongfa chili, kachama shongfa chili mazatluimana. Kathara shongfa chili zathaowa. Kala kathara shongfa kazat chi athumwui vang khuilāk khamhaira. Herod lungsā chiakha Herodna athumwui manglāla khuithuimihaisā sālapai. Kha Varivarāli samphangkahai ithumva kathara shongfali zathaowa. Kharinga shongfali zathaowa. Khamathān ringkaphā shongfali zathaowa. Nana sāda khalei ot chi teoda makhuilu. Nana sāda khalei ot chi eina otpam chili Varivarāna rālaga nali samphangpai. Kala samphanglaga nawui mirin chi ngakai khangkhaili sāpai. Aja shim eina hili ngathor kharāli, ipreiva̱na ini khararchan sāda kharāna. Varivarāwui leikashi maramli. Chieina zingkum 2000 mamangli ishi church na ngaphatlāk kahaiya question akha leisai. Mikumo hina kaphā sāra khala masāra khala kaji question akha leisā jina. Themlāk kahai mi akha Pelagius kaho, a hi UK wui einana. Ana kahānga mikumo hi kaphā sārara da kahāngna. Chieina ali khangasunga akha Augustine, ana kahāngpanava mikumo hi kaphā masārarlākmana kajina. Varivarāwui pangshap mazangla khipākha Varivarāwui kaphā masārarlākmana kajina. Aja church nava Augustine wui conclusion chili mayākahaina. Mikumo hi Varivarā mazangla kaphā khikha masārarlākmana kaji hi. Chieina ithumnala, ithum otpam chieina, mirin chieina, Varivarāli samkaphang atam tharan chili ithumli ngacheingasaka. Mahei kathembing chili ngacheikhangasak thāda ithumlila ngacheingasaka. Varivarāli samphanghaiakha pangshap samphanga. Pangshap samphanglaga mirin shongfa katharli ithum hi zathaowa. Aja Epiphany, Sunday Epiphany Wednesday li sā kajina, kha nganaimeithui chi Sunday sāda ina hiwui text khuikahaina. Hilila ithum rākāda khaleibing hila Jishu Khrista zingkum 2000 kākahaili samkaphang atam tharan chili ithumwui mirin ngacheikakhui, sokhami samkaphang ngasāsa. Varivarā maningla ithum mazatrarmana kaji hi mamalaiphungra. Ithumli pangshap maleimana. Kha Varivarāli samkaphang atam tharan chili ana pangshap mida ithumli zatrara. Gari hila thao maleiakha nathum theidalei shongfali bike kasai marakhala thao kupaida namzatlaga petrol pump li vākhanam vāda. Thao maleiakha mazatrarmana. Ithum hila Varivarā mazangakha mazatrar jina. Chieina aja Varivarā Jishu Khrista naopa chili samphanglaga, pangshap khuilaga, ithum kumthar hili zatkhavai sāsa. Varivarāwui makhavāt sokhami, lukhamashan, saikora nathumli tāshungmiranu. Amen.